Республикӑра Ҫӗнтерӳ кунне паллӑ тума пуҫланӑ тесен те юрать. Паян наци библиотеки умӗнче влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, депутатсем, обществӑлла организацисен хастарӗсем, студентсемпе шкул ачисем 72 кипарис лартрӗҫ. Нимӗҫ фашисчӗсене ҫӗнтернӗренпе кӑҫал шӑпах ҫавӑн чухлӗ ҫул ҫитет. Акцие йӗркелекенӗ Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов. Вулавӑш ҫумӗнчи лаптӑка ахальтен мар суйласа илнӗ. Хула варринчи асӑну аллейи иртен-ҫӳрене аслӑ вӑрҫӑ ҫӗнтерӳ пирки аса илтерсе тӑрӗ. Шанас килет ҫак халь пирӗн те хулари ертӳҫӗсем, хулари ӗҫлекенсем ҫак парка пӑхса тӑрса, шӑварса, кашни йывӑҫе лайӑх ӳстӗр тесе и килес ҫул ӗнтӗ эпир тепӗр хула суйласа илетпӗр, ҫав хулара 73 йывӑҫ тата тоже лартатпӑр. Акцие хутшӑнакансене пурне те ӗҫ хатӗрӗсемпе тивӗҫтерчӗҫ, аллейӑра вӑрҫӑ ветеранӗсем те йывӑҫ лартрӗҫ. Вӗсенчен ҫамрӑксем тӗслӗх илчӗҫ, вӑл шутра Шупашкарти ача-пӑча реабилитаци центрӗнчи шӑпӑрлансем. Ырӑ ӗҫе кашни ҫулах тума палӑртаҫҫӗ. Эпир ял хуҫалӑх академийӗн студенчӗсем. Паянхи кун ҫак тӗлтре эпир йывӑҫсем лартма килтӗмӗр. Эпир шанатпӑр, ку йывӑҫсем ҫитӗнӗҫ. Эпир питӗ хавас ҫак тӗлтре пӗтӗммипе пӗрле ҫак йывӑҫсене лартма.